Depan lu. Udah, lu gak usah maaf-maaf, mau mohon-mohon lagi. Udah, selamat tinggal. Pribadi. Jangan bang, Bang, please. TLDK lu. Apa Bertiga, bang? TLD. Bang, Bang, bang. Jangan pergi bang. Berhasil, berhasil. Bang Marco tertangkap. Marco pergi. Bang jangan pergi bang. Jangan pergi. Beneran nih. Iya bang, jangan pergi. Itu tadi lu hore-horean. Enggak, itu nangis bang. Bener bang. Saya tak nanggalan lu bertiga. Gua pergi. Kali ini kita syuting disutradari oleh sutradara Lapis 2. Kalau dia no tuh cowok itu iya. Tuh, Lagi kan. main-mainan tahu. Syuting dengan Japri jauh lebih Toko kan ada kardus. Lebih ringan karena kosong. Gembokin banyak aja. istirahatnya. Break. Ini baru nyeting kamera langsung break kayaknya nih. Nih, ini sutradara kita hari ini nih. Perkenalkan. Nih. Ini kita tarkam dari Afif Channel. Bayarannya tinggi. Double ya? Gila lu. Paling gua lanjutin besok. Orang kurang-kurang pokoknya. Bayarannya keren. Bayaran sutradara di Denny Kreator, Denny itu lumayan besar. Jadi sekarang berhubung Denny-nya lagi ada urusan, Iya. gantiin sama bukan asisten dia, tapi Iya. dia bener sutradara. Pokoknya Sutradara dia, sutradara. Sekarang ceban 20.000. Dia double nih bayarannya. Betul. Aktor ongkoh sama Elah. sutradara ongkoh. Sewa aja. Betul, luar Nggak biasa. bisa. emang. Orang kurang-kurang pokoknya. Itu Kamera roll. Udah. Action. Gua mau pergi aja. Kenapa sih Marco? Tumben bener. Break, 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 break. Break. Inaya. Si Emak udah masak lagi belum? Sudah masak Indomie. Apa? Males lah gua lah. Mau nggak sudi gua. Kan? Gua kagak apa. Langsung itu. Kapernya langsung. Langsung cover. Keren. Enak nih. Enak. Kalau lu berdiri nggak enak. Gua duduk. Kalau dua-duanya jongkok jongkok. Iya benar. Berarti dari Ulang ya, sini lagi. ulang ya. Lu beri. Gua masih maco. Gua ganteng. Kapten. Dalam tongkrongan, kepala geng. Berarti gua masih muda dong, Pri. Pernah aku melihat, gua masih maco kan, musik di Taman Ria. Mantep, Pri. Yang gua masih muda. Gitu, gitu. Lu ada sana. Jogetnya gua mau datang lagi. Oh iya iya. Aku melihat musik di Taman Ria, iramanya terbaik. Lu ngapain, Bang? Enggak, Pri. Gua ngapa-ngapain. Udah, tungguin sana ya. Badan gua udah nggak kayak dari Prima. Ya, makanya tadi bukan di Di sini. belakang dia. Badan gua udah nggak kayak dari Prima. Gua nggak kayak dulu. Maaf ya. Saudara ini. Dia suruh-suruh. Saudara. Saudara. Disuruh-suruh megang lampu. Lighting. Rambut gua sekarang cuma gimbal. Aku mau ngapain? Di sini aja, Bre. Itu. Iya. Lu kelihatan nggak? Lihat, Kejauhan nggak? Enggak kejauhan. Nah, Ini. itu. Mundur lagi dikit. Ayo, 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 ayo. Kanan dia. Tadi begini sih. Aman dia. Begitu. Ini gini. Dulu, si Dila tuh. Yang enak deal. Itunya deal. Close up-nya. Chill. Close up. Iya, close up aja. Saat pandang bintang nan jauh di sana, seperti hangat bagai ciuman yang pertama. Gelap. Sutradara kita lagi nyari posisi yang bagus, angle kamera, dia mengecek satu persatu kamera. Ininya. Tuh kan. Ini kali minjem tali lagi dah. Lalu Ketinggian. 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 tuh keren Aku lagi saudara. dong berarti. Jangan. Sutradara kita keren. Tali aja. Ya kan? Lagi lagi ini. Ya. Oh, dipanjangin gitu. Ya, rapi ya. Tuh keren Nah, saudara gitu. kita. Ah, sip. Tuh. Enak, enak, enak. Iya. Arah kurang-kurang banget. Gue emang udah gak pantas gue kalau masih Japri, si Baing, masih Naji. Gue biarin lah, gue terima keadaan gue. Gue emang udah tua. Lihat. Maksudnya kelihatan pas yang Ya, bro. Lu berdua pernah ngatain gue lu ya? Gitu. Gue singgung nih. Lu berdua, sial lu pernah ngatain gue lu. Gue udah denger semuanya pakai ngatain gue. Pakai ngatain gue tua, udah sampai pada kurang ajar lu. Mentang-mentang gue tua. Gue singgung nih. Kita ngomongin ini bang. Apa sih awal muka di mana? Oh, dah. Oke, kamera. Allah. Action. Gak kayak temen kita, Cing. Lanus. Iya. Gua peot. Iya. Terus udah gitu juga buban lagi. Ngomong apaan lu berdua? Ah. Udah bang, gak ngomong apa-apa. Lu juga gua bener lu, gua lu. Gua akuin. Gua nggak kayak lu pada. Pada masih belia, masih pada mulus. Belum pada berjemur. Apaan tuh? Lu pada berjemur. Enggak, keluar aja dulu, Bang. Sedih. Nah, udah di sini, udah di sini. Apa sih dialog gua? Enggak usah, langsung keluar aja. Lu bilang ini. Mana telepon tuh? Gua udah dengar semuanya pakai ngatain gua tua lu. Maka kerja sama terus pergi meninggalkan keduanya. Sedih. Lu bayar sama gua lu. Di belakang lu pernah busikin gua lu. Gua akuin. Gua emang udah gak pantas nongkrong sama lu. Lu masih pada gagah. Masih belia lu. Bang, lu ngomong apa ini? Gak tahu, Cing. Karena kita nggak ngomongin dia kan. Roland, action. Ya, bang, bang, anjing. Kentut. Gua dulu. Singgung kali dia. Enggak apa-apa, gua mau ambil kopi doang. Oh my god. Nah, keep rolling. Action. Ya gimana lagi, kagak enak gua. Gua pastinya. Terus bagaimana? Dia kan udah lama nongkrong sama kita. Jadi kayak sini. Siapa? Ajis gagap. Ya bukan siapa ya? Ya gitulah. Gimana? Lu udah lama. Oh, sono kabupaten. Keep rolling. Action. Jadi bagaimana? Kita harus hormatin. Lagi dia kan KR kita, kepala regu. Gimana ya? Halo everybody. Keep rolling. Dari sana ya, Andi. Ya Allah. Action. Hai everybody. Budi. Hai. Nah, sekarang paling menacing cari kopi sama rokok, sama kopi yang hangat, sama cemilannya. Ya nggak? Ya, Udah ya. cepetan pakai duit lu semua berdua, lu patungan ya nggak? Hah? Bentek kan, bentek, bentek. Paling apa kata kamu? Si Japri pinjemin gua. Pinjemin deh. Cepetan. Nah. Iya nih. Lalu ngomong-ngomong si Nacing masih Paing itu lama amat ya serunya ya. Nah, gua tengokin nih, Pak. Kiprot. Action. Pri, ngomong-ngomong si Nacing masih Paing lama amat ya ke warungnya ya. Ah, gua tengokin ya, Bang ya. Tengokin, ntar lu nggak balik lagi. Balik. Ya, Bang ya. Terus lagi. Jangan lama-lama lo. Sampai tahu dikejar-kejar Bang Marco, Pri. Capek lah. Kok Bang Marco bisa tahu ya? Kita di pos. Cing. Kok Bang Marco bisa tahu ya? Emang di pos, di warung kali. Lalu terus tahu nggak jawabannya? Nggak tahu juga. Iya, Bang Marco mau tajam penciumannya. Itu siapa yang ya? Lu tadi dari Bang Sarip, Bang Sarip. Bisa. Nih. Riset dua-duanya dong. Ya? Riset dua-duanya. Iya udah nggak apa-apa. Kita belum ini kan. Dila medium. Nah, gimana bisa ngedit nggak? Medium. Bisa ngedit nggak? Dila berarti cover. Ulang. Apa sih? Ya kelarin dulu, kelarin. Bisa nggak? Bisa. Kamera, and action. Oh, Bang Marco bisa tahu ya? Dia kan penciumannya tajam, Ing. Ya tuh. Roll. Action. Kok Bang Marco bisa tahu ya kita nyumpet ya? Kan penciumannya tajam, Cing, dia mah. Berarti penciumannya bisa motong-motong timun gitu, tajam. Kenapa gue jigong amat sih? Terus gue gimana? Naik naga ya, naik naga. Dikit lagi nih, dikit lagi. Pak. Gimana blokingnya, Pak? Bang. Booking gimana? Ya. Oh, udah nyegat ya? Iya, dia udah total nyegat. Ya tandang kanan lu kenapa lari dari kehidupan gua? Cek, apa ya? Orangnya. Oh, abis orangnya nggak asik, Bang, ya nyuruh mulu. Iya, Bang. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Nggak asik, Bang. Ya, nggak asik kenapa? Lu nyuruh kita terus. Galak juga lu mah, Bang. Gua apa? Gua memang orangnya begini apa adanya. Soalnya gua kalau misalnya gua harus punya anak buah pilihan gua lu kita. Iya, Bang, kita hormatin lu lebih dari gua dari kita. Kita kirain lu berubah lebih baik, lebih sopan, ternyata enggak. Mana? Saya tandang kanan bertiga. Kayak ganti aja. Udah, cover lagi, cover. Udah langsung. Cover. Bentar ya. Gak ketawa kan, gak kelihatan. Pas begini-begininya. Bang, nggak pernah sih, Bang. Udah kita langsung selesain aja, selesain. Anjay. Mau apa dulu nih? Lalu Sari ya, jangan ketawa nih, udah gua mau mancing ah. Kata dulu kita. Terserah lu itu mah. Terserah siapa mau gantiin gua. Mungkin lu boleh nyari sama di Gunung Sari. Bang Ju kali, lu mau pilih pengganti gua. Jangan ketawain. Jangan ketawain. Udah nggak apa-apa sih.